Hello, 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 hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, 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 amen. A thar in nan cungah Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Jesuh Khrih nih a kan chiatami daihnak nan umnak cio ah nan cungah a thar in tlung ṭhan ko seh. Nan taksa ca damnak hmu ṭhan ko u. Nan thinlung ca dinzia thiamnak nei ṭhan ko u. Thlarau lei in nan luh nan chuahnak ah ṭhanchonak nei ko u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah chawva lei thluachuah nan cungah um ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong The Holy Spirit Thiang Thlarau Part 8 in ding a kan phakpitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau kong hi part 1 in part 7 tiang ka rak chim i atu kha 10 hour hrawng ka chim i a tam taktak amah Thiang Thlarau nih a kan bawmh i a kan hruai i a kan bawmh i hi vialte amah kong YouTube ah kan safety Bible he study nak he preaching nak he kan save dih. Thiang Thlarau cung zong ah lawmhnak bia kan chim i kan Pathian cung zong ah lawmhnak bia kan chim. Tuzan lei zong ending kan rak tuah ṭhan lai. Part 1 le part 7 ah khan tampi ka chim cang caah mah ka chung tete khan tam la ti loin a dang pawl part 1 in part 12, part 1 in part 10 pawl subject ngan pipi kalnak khi A1 in a dih tiang kalnak a ṭhatnak tete paoh kha biapinak paoh kha ka lak i cutin kal. I Thiang Thlarau kong hi lak awk ṭha lo. A part 7 tiang khan an ṭha dih. Nazi pakhat ah subject pakhat kha part 1 kha nazi pakhat leng thluahmah in ka kal i tu kha 10 hour hrawng ka chim. I atu part 8 hi phundang tein ka kal lai i a tlang i ka rak tar dingmi hi the most important person on earth ka ti i hi vawleicung kan nunnak i hi kan vawleicung ah hin a biapi bikmi a si ko rua tiah Bible study lengmang tikah a biapi bikmi hi vawleicung ah Pathian le nangmah le keimah chim lo a biapi bikmi cu Thiang Thlarau a si ko ti hi Bible study tikah hmuh a si. Cucaah cun tuzan lei i The Holy Spirit Part 8 ending Thiang Thlarau a dihnak i Part 8 i kan chim dingmi cu hi vawleicung ah hin Thiang Thlarau a herh bik timi kong a si la. Le mah hi kan kal tuni kan kal dingmi hi pakhatnak ah laksawng petu a si. Korin kuat khat a ngan 12 a hme pakhat in 11 karlak na rel ahcun Thiang Thlarau laksawng pek phun 13 kan Lai nih a kan record piak. Cu phun 13 thlarau thil pek vialte a petu cu cu Thiang Thlarau bak cu si. Khattelei chim ahcun thlarau, khattelei chim ahcun Pathian thlarau, khattelei chim ahcun Jesuh thlarau, khattelei chim ahcun Thiang Thlarau. Mirang cu the same spirit a ti i Thiang Thlarau a ratnak cu thlarau kha si ko. Pathian cu thlarau a si caah Pathian sin a rami thlarau bak kha si. Jesuh aiawh i a rami, a Pa aiawh i a rami Thiang Thlarau kha laksawng gift pawl ti hi vawlei kan nunnak kan pawcawmnak ding cio le kan mission tuahmi cio le kan nunchan cio ca khan laksawng kan petu amah a si ti kha zeitluk in dah a biapinak kong kha Bible kan rak study kan rak tuah hna lai. Pahnihnak ah van le vawlei sernak ka ti i hi na umnak ka umnak van le vawlei Pathian nih a rak ser hna bakin Thiang Thlarau nih a rak bawmh i cuticun Thiang Thlarau hi ready in hi thil sernak vialte hin Pa Pathian a bawmtu a sinak kha Bible study kan rak tuah hna lai. Pathumnak ah Jesuh chuahnak, Pathian kha minung in vawlei a rat tikah hi vawlei hi nangmah le keimah umnak sin illegal a si, a ra kho lo. Cucaah taksa na ral cu taksa a ratnak ahcun min pek in Jesuh in a ra i cu Jesuh Pathian cu vawlei a rat tikah Thiang Thlarau bawmhnak he bak Mary nau in a van hlan i a rak ra ti hna zong kha Thiang Thlarau bawmhnak in hrin a si ti Jesuh zong kha cucu kan rak zoh hna lai. Palinak Jesuh ministry ka ti Jesus ministry khan tampi ka chim cang. Jesuh hi a ministry kum 30 a tlin bakin ministry awt ai tim ah hin Thiang Thlarau a co ta hmasat. Zeihmanh pakhatnak zuam hmasat lo. Thiang Thlarau bak a co hmasat i cu hnu ahcun rawl ulhnak ah ni 40 a lut i cu ni 40 a luh khawh cun a mission vialte miracle vialte vawlei a rat chan vialte kha cu Thiang Thlarau ṭhawnnak he cun a kalpinak kha Bible pahnih pathum in kan rak hrilhfial ah kan zoh hna lai. Cun Jesuh cu cu a mission cu a dih i a thi te. Jesuh a thawh ṭhan ah khan zeitindah a thawh ṭhan? Thiang Thlarau bawmhnak ṭhiamṭhiam in a tho ṭhan ti kha Bible pakhat pahnih ah kan rak zoh hna lai. Cun Jesuh cu a ministry a dih i cu a dih hnu ah cun zultu hna kha a ministry a continue ter hna i a thih lai ah nawl a pek tami hna bia a cah tami hna cu Thiang Thlarau rak co hmasat u. Ka Pa nan kammi hna ṭhawnnak rak hngak hmasat u. Cu ṭhawnnak he lo cun rak kal rih hlah u. Thiang Thlarau cu nan cohlan ahcun rak kal rih hlah u. Thiang Thlarau in tipil pek nan si hlan ahcun ministry rak peh hlah u tiah ṭha tein bia a beuh ta hna, bia a cah ta hna. Cu hnu ahcun zultu hna nih cun Thiang Thlarau cu an co i cu hnu ahcun an rianṭuannak pawl kha te zeitluk in dah Thiang Thlarau kha a biapit. Cun pakuanak ah asking the Holy Spirit ka ti i Thiang Thlarau hi hal i thlacamnak i hal i kutchuan lucung i chuan i ngah khawhmi a si ti hi Bible pathum pali ah kan hmuh. Cucucu Paul nih Thiang Thlarau kong a chimh hna i kan thei bal lo an ti. Asiah tipil nan ing maw ti kan ing. John tipil innak kan ing an ti. Asinain Thiang Thlarau cu a theih zong kan thei bal lo an ti. Cucaah Paul nih Thiang Thlarau kong cu a cawnpiak hna i thla a campiak hna i an lu cungah kut a chuan i cucun Thiang Thlarau kha an co. Cu ve ṭhiamṭhiam cun Peter le John zong nih Thiang Thlarau kong kha an vahnak an ministry an chimh hna i an lu cung an kut an chuan i thla an campiak hna i cuticun Thiang Thlarau kha an co. Cu bantuk cun Jesuh nih bia a cah ta hna i nan fale kha thil ṭha pek cu nan theih hna te Luke a ngan 33 a hme 11. Thiang Thlarau cu pa kha hal ulaw ti zeitin zeitluk in dah an pek chinchin ve hna la ti nan fale man kha thil ṭha pek nan hngalh hna ahcun pa nih cun thil ṭha pek an hngalh tuk hna cucaah hal u Pathian ka ti ka pa kha hal u lam pek hna ti cucaah Thiang Thlarau hi halmi zong a si i thlacam piak i hmuhter khawhmi zong a si i lu cungah kut chuan i hmuhter khawhmi zong a si. Cucaah tuzan lei hi Bible study kan rak dih in kan donghnak ah Thiang Thlarau co a duhmi, Thiang Thlarau neih a duhmi hna caah khan thlacamnak kan rak nei te hna la le kha zong kha nai manh lo tuk a si ahcun atu hramthok te bia kan cahmi kha man thei a donghnak te zong ah khan rak skip te law kha thlacamnak te zong rak i tel ve te ti zong kha sawm ka van in duh. Zeiruang dah Thiang Thlarau hi a biapi cem tiah hi vawlei cungah kan ti hnawhchan kan ti ngamnak cu ka han John a ngan 14 a kan hruaitu dingah a ti. Ka zawn zawn a ngan 14 a hme 16 17 ah hin I will ask the Father and he will give you another helper to be with you forever ti. Lai in kan leh ahcun ka pa kha khal lai i bawmtu a dang an pek hna lai ti. Zeiruang ah dah ka zawn bawmtu a dang ti? Adam bawmtu Eve, Evi Pathian na rak serpiak i Satan nih a hrawh i bawmtu si lawng hrawktu a cang. Cu ruangah mah kha bawmtu kha kan Pathian kha fail caah lamdang na kawl ṭhan i another helper a tinak a hmannak a si. Bawmtu a dang a tinak he. Cucaah Evi bawmtu Adam ca serpiakmi cu zungzal caan si lo. A thi. Cucaah cucu a thimi kaltak ti lo dingmi forever a zungzal in a kan umpi dingah a pa sinah a hal i amah thlarau ti khawh a pa thlarau ti khawh an pahnih ai aw baka thiang thlarau hi a kan pekmi si zeicaah zungzal in kan sin um dingah cucaah thiang thlarau hi a biapi tuk hringhran hi vawlei kan nunnak ah zungzal a kan umpitu dingah a si. Na nu nih an kaltak te lai, na pa nih an kaltak te lai, na fapa nih an kaltak te lai, nai bochan tukmi na fanu nih an kaltak te lai. Zungzal an umpitu ding hi The Holy Spirit Thiang Thlarau lawng hi a si ti kha a biapi tuknak kha kan van chim te. Cun Matthai 28 20 ah hin Jesuh nih a zultu hna kha a thawh ṭhan hnu ah te vawlei cung khua kip ah va kal u law a zummi kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau tipilnak va pe hna u. Cun hihi philh hlah u, a zungzal in caan dongh tiang nan sinah ka um lai ti. Cucaah ka zawn ah Jesuh nih a bia a zultu hna sinah a zungzal in nan sinah ka um lai ti a cahmi hna kha atu John a ngan 14 16 17 ah hin Thiang Thlarau pek te dingmi kha a chim duhmi si. Cucaah ai khat bak. Thiang Thlarau kan timi hi Pathian Thlarau ti khawh, Jesuh Thlarau ti khawh, a Pa Thlarau ti khawh te. A thiangmi Thlarau kha zeitluk in dah a biapi, zeitluk in dah zungzal in kan sinah a um te dingmi kha Jesuh zong nih a rak chimmi cu cucu zawn 14 16 in a van tlinter ṭhan. Cun Johan 14 26 ah hin bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai ti. Nu le pa nih zeizong vialte an kan cawnpiak kho lo. Kan u le nih zeizong vialte an kan cawnpiak kho lo. Kan ṭa le nih zeizong vialte an kan cawnpiak kho lo. Kan sazate nih zeizong vialte an kan cawnpiak kho lo. Kan pastor te nih, evangelist te nih, ministry nei nih zeizong vialte an kan cawnpiak an kan cawnpiak kho lo. Thiang Thlarau pakhat lawng hi Jesuh nih zeizong vialte an cawnpiak hna lai ti. Whatever te zeizong vialte a kan cawnpiaktu ding khomi hi Thiang Thlarau lawng a si. Cucaah Thiang Thlarau hi hi vawlei cung kan nunnak hin amah hi a biapi bik a si ko ti hi a fiang tuk hringhran. Cun a tang zawn ah hin a van bawmtu dingah Timote kuat hnih pakhat pasarih, Roma ngan pariat, 15 16 zawn ah zeidah kan hmu ti cu but give us power, love and self-discipline ti. Thiang Thlarau nih cun ṭhawnnak, dawtnak, mah le mah i tei khawhnak, mah le mah i uk khawhnak te, thianhlimnak, ṭhawnnak, felnak, fimnak ti a phunphun kha a kan pek ti. Rom pariat 15 16 le Timote kuat hnih pakhat pasarih zawn ah hin tihin ka van chim dih lai i Thiang Thlarau nan sin i nan neihmi a sual lam cu te ṭih lengmang phan lengmang in nan rak umnak an kirpitu hna si lo te ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah uk khawhnak tu i an hruaitu ding hna, an bawmtu ding hna kha cu Thiang Thlarau cu a si ti. Kaa dang ahcun biatak phuangtu thlarau a si ti. Cucaah cun hi vawlei kan nunnak ah hin ṭhawnnak kan neih khawhnak ding, dawtnak kan neih khawhnak ding, mah le mah i uk khawhnak, tei khawhnak te vialte, thianhhlimhnak te pawl vialte chungah a kan kalpi khotu hi Thiang Thlarau pakhat lawnglawng a si ti hi zakhat ah zakhat proof khawh a si. Hika cun tang a dang ah van bawmtu dingah Matthai ngan paruk 33 ah hin seek first the kingdom of God ti. I Thiang Thlarau kong part 1 in part 7 ka chimmi vialte ah khan dawi lengmang ka dawi lengmang ka dawi lengmang i a donghnak i a phichuak cu Matthai ngan paruk 33. Jesuh nih Pathian pennak le a dinnak kha kawl hmasa ti law zeizong vialte zong kha pek chih nan si lai. Cu nan neih ahcun cuka ahcun ai tel dih timi kha hi Thiang Thlarau ka dawinak ka study nak hin mah hi hin a van i hlum dih. Cucaah Jesuh nih a zungzal an umpitu hna ding tiah zawn 14 16 17 chimmi le hika zawn Matthai paruk 33 Cucu pakhatnak zuan hnawh hmasa le cucu ai tel dih ko la ti. Korin kuat khat a ngan 12 pakhat in 11 karlak ah khan Thiang Thlarau thil pek 13 kha lai na kan report piak le mah khan van pum ṭhan ning lo te hi pathum Bible he John 14 16 zungzal a kan umpitu John 14 26 zeizong vialte a kan cawnpiaktu Cun Matthai 6 33 Jesuh nih vancung pennak kawl hmasa zuan hna lo cu vialte cu a chung ai tel chih dih te. Korin kuat khat a ngan 12 pakhat in 11 karlak ah thlarau thil pek 33 Kha thlarau thil pek 33 ah khan na co ahcun hi vawlei thilri vialte hi ai at chih dih, a tling chih dih. Pakhat an pekmi kip kha na hman thiam i, na hmuh thiam i, na zoh thiam i, na dawt i tasanei te i na kalpi ahcun an chap ṭhan lai, an chap ṭhan lai, an chap ṭhan lai, an chap ṭhan lai. I a za tein thlarau thil pek 33 kha co dih khawh a si ti hi fiang. Zeicahtiah a neitu kha amah a si i amah kha a petu a si i amah kha a bawmtu ṭhiamṭhiam zong a si. Cucaah cucu kei zong kai fiang i tu hi thangṭhatnak ka luhnak ah tingfel tein tasanei tein ka van kal i thangṭhatnak ah hlaṭialnak ah ka chap. Cu hlaṭialnak cu ṭha tein dawtnak tein kalpi i tu hi phungchimnak lei ah ka chap. Cu phungchimnak cu ṭha tein ka van kalpi thluahmah i tu hi cauk zong tampi chuah kai tim. Le ka chim dum cu thlarau thil pek 33 kha amah nih a neihmi, amah nih pekmi a si caah a ti. Zeitluk in dah hi vawlei na nunnak ah gift timi, talent timi, hi vawlei na nunnak ca dingah, na lu na chuahnak ca dingah, mi nih an ṭihzahnak dingah, ṭhawnnak na neihnak dingah na herh bikmi cu Thiang Thlarau a si ko ti hi ka zawn Chin Hillsong Ministry of Canada nih hin zakhat ah zakhat in kan rak phuk ngam. Le cucu a tanglei ah hin te part 1 in 10 tiang phun hlei phun hra te phun hra kha Thiang Thlarau zeitluk in dah a biapitnak kha kan rak zoh hna lai. Okay, kan rak kal hna lai. The most important person on earth tiah cun hodah kan chim khawh? Tiah the Holy Spirit ti Thiang Thlarau hi a biapi bikmi a si ko hi kan vawlei nunnak ah hin. Atu album rak chuakmi lai zongah Thiang Thlarau hla hi pahnih bak ka ṭial. John a ngan 14, 16 le John a ngan 14, 26 ka ti i title pahnih, Bible pahnih ka pek i mah kha tang ah khan Thiang Thlarau kong kha sik in pakhat ka ṭial, for in pakhat ka ṭial i hla ṭha taktak rak chuak atu ka dih cang. YouTube khan ngaih a duhmi nih Chin Hill Song Ministry of Canada timi kha YouTube rak kal mah kha zawn ah khan thlarau hla pahnih ka ṭialmi zong ka rak chiah cang ti zong kha mipi thawng ka van in thanh hna. Falam in ka leh i tu i pakhat ka dih, pakhat ka dih deuh rih lo a rak ra lio. Okay, Thiang Thlarau a herh bik hi vawlei cung ah hin te zeitluk in dah herh. Thiang Thlarau kan timi hi Mirang Bible study i Mirang Bible i translate zoh chih tikah min tampi a nei. Cu a ratnak cu Spirit Thlarau kha a si ko i Johan a ngan 4 24 ah Pathian cu Thlarau a si a ti caah Pathian cu Thlarau a si kha Pathian pi kha a Thlarau kha a van i ṭhek kan ti la cu Thlarau in vawlei a ra ṭhan, taksa in Fapa in vawlei a ra ṭhan ti khawh. Cucaah a ratnak kha kan Pathian sin i rami si. Pathian cu Thlarau a si ti ti. Cucaah min kha tampi a nei. Atu hi a donghnak bik amah Thlarau, Thiang Thlarau chan a si caah min nei tein Thiang Thlarau tiin kan auh. The Holy Spirit ti tein kan auh. Bawmtu, the Helper ti zong auh khawh ṭhiam. Thiang Thlarau ti zong auh khawh ṭhiam. The Spirit of Jesus, Jesuh Thlarau ti zong auh khawh ṭhiam. Zeiruangah Jesuh Thlarau ti auh khawh si? An pahnih zakai thlahmi si. Jesuh zakai thlahmi si. A cung kan van rel cang kha Matthai 28 a hme pakul in a zungzal in kan umpi hna la ti zei sual lam hi Johan 14 16 i a zungzal in an umpi hna la timi le a zungzal in kan umpi hna la timi cu a thlarau in nan sinah a zungzal in ka um la ti kha chim duhnak si ko. Judah the spirit of Jesus ti zongah Thiang Thlarau a auh khawh. The helper, another helper ti zong auh khawh. The Holy Spirit ti zong auh khawh. The power of God, the power of Lord ti zong auh khawh. Pathian ṭhawnnak ti zong auh khawh. Bawipa ṭhawnnak ti zong auh khawh. The hand of God, the hand of Lord. Kan Pathian i a kut cak ti zong auh khawh. Bawipa kut cak ti zong auh khawh. Cun the work of God, the work of Lord. Bawipa a rianṭuannak, Pathian a rianṭuannak ti zong auh khawh. Cun the Spirit of Lord, the Spirit of God ti zong auh khawh. I min kha tampi nei i a min hi van chap rih ning law a tampi la. Le hihi Mirang nih translate a leh i a fiannak bik in ka van nol rih lai. Thiang Thlarau kongah Thiang Thlarau min kha kan proof khawhmi te statement pariat kan ka van tar lai. The Spirit si Thlarau a si pakhatnak. Pahnihnak ah the Spirit of Lord, the Spirit of God. Pathumnak ah the work of God, the work of Lord. Palinak ah the hand of God, the hand of Lord. Panganak ah the power of Lord, the power of God. Paruknak ah the Spirit of Jesus ti khawh. Pasarihnak ah the helper, another helper ti khawh. Pariatnak ah the Holy Spirit. Kan Pathian min sunparnak caah si ko seh. Glory to God. A ṭha tuk hringhran cucaah na a min auhnak kha a tampi. Vawlei van le vawlei kan Pathian rak sernak ah Jesus pakhat pahnih kan rak lut lai cuka cun ka khan a rak um cang i kha lio ah min zeidah si? The power of God ti zong auh khawh. The Spirit of Lord, the Spirit of God ti zong auh khawh. Te khan min kha a rak rai atu bik a hnu bik chan amah chan ah hin the Holy Spirit. Mirang nih a dang in the Holy Ghost zong an auh te. A min kha tampi rih. Le mah hi pariat hi a te chia cemmi kha a min kan van hmuh khawhmi kha si. Okay, kan rak kal hna lai. Johan 14:16. Zeitluk in dah Thiang Thlarau hi a biapi thi vawlei kan umnak ah. Ka pa kha khal lai i bawmtu a dang an pek hna lai i a zungzal in an umpi hna lai. Khatiang te lawng kan rel ah fiang tuk Bible rel ding tampi kan nei cu a rannak in kal lai. Ka pa kha khal lai i bawmtu a dang an pek hna lai, a zungzal in an umpi hna lai ti. Zungzal i a kan umpitu ding hi Thiang Thlarau pakhat lawng seh. Na pa, na nu, na, na ṭa, na far an in kaltak te la, na bawtpa nih an kaltak te la, na pastor pa nih an kaltak te la, na vengziri kha nan khua ra cawk te la lo. Ministry kip an ra cawk la lo, numpi cawk la lo. Zungzal an umpi ding hi Thiang Thlarau pakhat lawng a si. Oh, thank you Lord. Kan rak lan rih hna lai. John 14:26. Ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai. Zeizong vialte a kan cawnpiaktu hi Thiang Thlarau pakhat lawng a si. Lungpem tein a kan sinpiahtu, fiang tein a kan chimtu, biahmaan biadik a kan chimtu hi Thiang Thlarau pakhat lawng a si caah a biapi tuk hi vawlei cungah hin. Nan siate nih zeizong vialte lungpem lak kan in chim thiam hna lo. Saza vialte nih nan pastor nih kan evangelist pawl nih ministry kip nih lungpem dih in zeihmanh an chim kho lo. Zeizong vialte in kan cawnpiak kho lo Thiang Thlarau pakhat lawng a si. Cucaah hi vawlei cung hin Thiang Thlarau hi a biapi bikmi a si ti kha zakhat ah zakhat chim ngam seh. Timote kuat nih a ngan pakhat a hme pasarih. Pathian nih a kan pekmi Thiang Thlarau nih cun ti miralchia a kan ser lo. Ralchiatnak i a kan sermi si lo. Ralṭhatnak a kan hruai i ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak khan a kan khahter ti. Kha mi tampi kanmah le kanmah kan i uk kho lo. Kan phone kan i ukter, kan cell phone kan i ukter, Facebook kan i ukter, video chia chia kan i ukter, holh chia chia kan i ukter, zu kan i ukter, kuak kan i ukter. mah kha chung i a kan luattertu, mah kha pawl kha a kan teipitu, a kan teipiaktu hi Thiang Thlarau pakhat lawnglawng a si ti kha Timote kuat nih pakhat pasarih in cawn khawh, hmuh khawh a si. Roma ngan pariat a hme 15 The spirit of slavery to fall back into fear ti ṭihnak phannak chung i an kirpi ṭhan tu hna ding a si lo ti. Mah cu zawn te cun Evi le Adam kha thingthei an rak ei bakin ṭihnak phannak launak i a rak ummi an si. Khakha kha Rom pariat hlei nga hlei ruk nih a chim duhmi cu mah kha thingthei nan rak i sual nan rak si khan ṭihnak phannak nan rak neihnak khan an kirpi ṭhan tu hna ding hna si lo ti. Pathian an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhan tu hna ding thlarau a si lo ti. Ṭihnak sal, phannak sal i an kirpi ṭhan tu hna ding sal a si lo ti. Ther lengmang, phang lengmang i nan rak um ning ah an kirpi ṭhan tu hna ding zong a si fawn lo ti. Khah, Evi le Adam nih an rak sunghmi vialte, an rak neihmi thingthei an ei ruang an neihmi vialte kha atu Thiang Thlarau nih hin a kan pek dih ṭhan, a kan bawmh le a kan hmuhter dih ṭhan. Cucaah Thiang Thlarau hi a biapi bikmi a si ko ti hi chim khawh a si. Ok, Mathai paruk 33 Seek the kingdom of God te. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le a dinfelnak tu kha kawl hmasa u law thil dang vialte zong hi chap chih nan si lai ti. Mirang ahcun chap chih nan si lai ti loin mah khakha nan kawl in nan hmuh ahcun vancung pennak kha kawl law nan i neih ahcun nan i hmuh ahcun cu ahcun zeizong vialte kha a um dih ti. Kha chungah khan um dih ti. Cucaah Thiang Thlarau hi nan neih ahcun cu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte an cawnpiak dih hna ti ka fiang. Kha he kha nai lo. Thiang Thlarau hi nan kawl i nan hmuh ahcun nan hal i pek nan si ahcun nan i neih ahcun zeizong vialte an cawnpiak hna la. Jesuh nih khan zeiti a nun lio ah Atu ahcun chim ding tampi kan nei ko hna ti. Tahchunhnak lawng kan chim rih hna la ti. Cucaah tahchunhnak lawng ten Jesuh khi mi cawnpiak. A zultu hna lawng kha answer a pek hna caan ah. Thiang Thlarau a rat tikah cu nih cun nan lung an pemter hna la ti cu a rak in hrilhfiah te hna la tinak kha kan chimh thlu mi hna lo ai thup mi hna zong kha a van chuah te lai i an chimh te hna la ti hei khat. Cucaah Jesuh nih hin zeidang vialte nakin Pathian pennak kawl hmasa tu timi cu Pathian pennak cu Thiang Thlarau part 1 in part 3 7 karlak ka chimnak khan part 6 ah si rua Seek the Kingdom of God timi khan a fiang taktak Thiang Thlarau kong Pathian pennak kan timi kha mah kha zawn ah a ṭha ṭhal ka tlai i Thiang Thlarau kha zeitindah mi chungah a nunning kha atu hna kha a zungzal in an umpi hna la ti cu Thlarau a kan pekmi zungzal i kan chung a nungmi kha si cu. Pathian kha Thlarau in kan chungah zungzal in um. Jesuh kha a Thlarau in kan chungah zungzal in um. Cucaah Matthai 28 pakul ah a zungzal in kan umpi hna la kha va philh hlah u te. Philh hlah u cin kan pu nan sinah zungzal kan umpi hna la ti. Harnak nan ton ah nan sinah ka um. Lawmhnak nan sinah ka um. Ral nan tuk ah nan sinah ka um. Nan zawt ah nan sinah ka um. Zungzal i kan umpi mi hi Jesuh Thlarau lawng. Zungzal a kan umpi khomi hi Pathian Thlarau lawng. Zungzal in kan umpitu ding zeizong vialte kan cawnpiaktu hi the Holy Spirit lawng lawng hi si. Cucaah Thiang Thlarau hi zuanhnawh hmasat hna a si. Cucu Jesuh nih a fiang tuk i anih zong kha ministry awt lai ah tipil in i Thiang Thlarau kha a co ta hmasat. Cu hnu lawng ah kan ministry kha awt. Evangelist ah kal, pastor rian a ṭuan ti si ti. Ram ca rian a ṭuan, family ca rian a ṭuan, Khrihfabu ca rian a ṭuan, Pathian ministry ca rian a ṭuan. Cucaah hi vawlei cungah hin zei kan tuahnak poah Thiang Thlarau hi zuanhnawh hmasatnak a si, neih hmasatnak a si, zeicah zeizong vialte kan cawnpiaktu si, kan sinah zungzal kan ummi si ci. K N ka ti, a dang kan kal hna subject dang. Okay, Thiang Thlarau laksawng, Korin kuat khat, a ngan 12 a me pakhat 12, the Spirit gift 11 eh sorry sima 13 si um homework. 11 si loin 13. spirit gift timi thlarau laksawng kha ka han lai nih 13 in a kan lehpiak i 13 um. Zumhnak, holh theih lo te hna, phungchim thiamnak, holh thiamnak, fimnak te phunphun kha vialte kan petu kha the same spirit tiah Mirang nih le i Pathian ṭhiamṭhiam kha si ko, a thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko, Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko. A cung i 12 uan in na van ot ahcun Paul nih chimmi si i Thiang Thlarau sinin ka hmuhmi laksawng hi theihter kan duh hna ti. Cucaah Thiang Thlarau min a hman i a sullam cu cu Thiang Thlarau cu hi vawlei atu hi amah chan a hnu bik chan a si caah min kha Thiang Thlarau ti si caah cu Thiang Thlarau min cu Paul nih a van i tlaih. Mirang ahcun the same spirit ti. Ram thawk ka chim ka Pathian cu thlarau a si ti amah sin rami a si caah khan Thiang Thlarau ti hnu min cem i neihmi a si cu min cem hmannak a si. Cucaah hi vawlei na pawcawmnak dingah biaknak rian na ṭuannak ah, ram rian na ṭuannak ah, family rian na ṭuannak ah, na pawcawm rian na ṭuannak ah, business na kalnak ah, minthan si duhnak na kalnak ah, na mission na neihmi vialte, thil na tuah dingmi vialte ah gift pakhat khat tal lo cun hi vawlei ah hin success khawh, tlinh khawh a si lo. Cucaah laksawng petu thlarau hi Pathian na kan peknak suallampi hi a si. Cu thlarau nih cun kip pakhat pakhat pek i cu kip pakhat nih cun hi vawlei nan nun chung hi an zoh khawh, an cawm khawh, an kilven khawh. Atu chim hau lo minung min thong pipi khi nan hmu ko hna te. Boxing thiammi, bawlung thiammi, just one gift. Thiang Thlarau thil pek an si cu ma khi Pathian thluachuah, Pathian thil pek, Pathian laksawng pekmi pakhat te si cu Thiang Thlarau na tu pekmi. Tu hi kei hna Thlarau thil pek thangṭhatnak, hlaṭialnak, thawngṭha chimnak atu cak ka chuah la. Cu kip a ka pekmi cu ka nun chan ah za diam. Zeihmanh kher ti lo hi ka nun chungah i ka mission ṭuannak ding caah Pathian a ka pekmi ministry kalnak ding caah gift a ka pekmi cu hi si ko. Cucun gift pakhat tal na neih khawhnak hnga ding caah na herhmi cu Thiang Thlarau a si. Tuzan le thlacamnak kan rak nei hna lai. Thiang Thlarau nei lo. Thiang Thlarau neih lo zong khan kan Pathian cu ki pe tu sam pek khawh ṭhiam. Natein na nei chin chin ahcun zeitluk in dah amah kha laksawng ki 13 a neimi a si caah rak nei ding ding hrim le rak hal ve ding ding hrim zong khan ka rak in sawm hna. Okay, kan rak lan lai. John ngan pathum 33 ah hin zeidah kan hmuh? For God give the gift of the Spirit te. I love this Bible, John 3:34. Pathian nih a thlahmi kha thlarau laksawng cu tling tein a pek caah Pathian bia cu a chim ti. Cucaah ka zawn ah hi Baibal ka phuan duhmi cu Pathian nih a thlahmi, Pathian nih a thimmi miphun caah, Pathian nih a thimmi Khrihfabu caah, Pathian nih a thimmi pastor caah, Pathian nih a thimmi evangelist caah, Pathian nih a thimmi ministry caah kip a tlawm bik pakhat paoh cu Pathian nih a pek ti fiang. Zeicah Pathian nih laksawng pakhat tal a pek lo ahcun a kalpi kho la lo. Zapi mipi public caah a ngah lo. Cucaah kip pakhat khat kha pek bak hau Pathian sinin. A herh bakmi si. Cucaah cu kip a petu cu atu ah a herh tuk kan ti kan chim lomi the Holy Spirit si caah na nei hrimhrim i na kawl hrimhrim a hau. Van le vawlei sernak kong. Okay, sernak kong kan rak zoh hna la. Pathian nih in the beginning God create the earth and the, ev the heaven ti van le vawlei kha a ram thok ah rak ser hna ti. Mah kha lio ah khan zeidah um? Now the earth was formed and empty. Darkness was over the face of the deep and the spirit of God was moving. Ka ka zawn hin the spirit of God, the spirit of Lord, the power of God, the power of Lord. Lai nih cun Bawipa ṭhawnnak a ti. Mirang a leh ahcun the power of God. Hi ka zawn ah hin ka dang ṭhan sile cu the spirit of God. Bawipa thlarau kha ai chok ti rili cungah. Pathian thlarau kha rili cungah ai chok. Pathian ṭhawnnak kha rili cungah ai chok. Pathian kutcak kha rili cungah ai chok. Thiang Thlarau kha vawlei cungah cu rili cungah cun ai chawk. Zei tuah dingah dah ai chawk? Wait a minute or hang on tim rang translate dang ahcun overing, hovering te thil kha Pathian nih cucu rah cucu chuak ti van chim bak khan Thiang Thlarau cu ai chawk ti cu bawmh dingah ready an si. Another helper in John a ngan 14 16 ah John nih a kan chim. John nih record a kan tuahpiak Jesuh chimmi. Kan Pathian thil sernak nih khan bawmh dingin helper, another helper a sinak kha kha bak khan a rak lang cang. Cucaah kan Pathian nih ceunak a auh ah khan hi ai chawkmi in a bawmh ti piang. Rili au ah khan hini hin a bawmh ti fiang. Genesis sernak kha part 1 in part 12, part 12 tiang ka chim a tam taktak hour 15 Genesis a ngan pakhat pahnih pathum pali panga te kha kha chungah khan pakhat pahnih te Thiang Thlarau atu zawn te hi ka tel. Cucaah hika zawn sernak hin Lai nih zeitin dah kan leh piak? A hramthawk ah Pathian nih van le vawlei a rak ser hna tikah vawlei cu muisam zong an i lo, pungsan zong an i lo, rilipi cu muinak nih khuh i ti cungah cun Pathian ṭhawnnak aa chawk, Pathian thlarau ai chawk. The power of Lord ai chawk. The Spirit of Lord ai chawk. The Holy Spirit ai chawk. The hand of God ai chawk. The work of God ai chawk ti khawh. Another helper ai chawk ti khawh. This is amazing. A ka hmuhtermi hi. Cucaah zeitluk in dah Thiang Thlarau biapi tiah Pathian nih van le vawlei ka ser la tiah Thiang Thlarau he hin an rak ser hna ti kha zakhat ah zakhat bak kha rak chim khawh a si. Okay, dang kan rak lan rih hna lai. Jesuh chuahnak kong. Yay! Now the birth of Jesus Christ. Jesuh Khrih a chuah ning cu hiti hin a si ti Luke nih a kan ṭial piak. Jesuh Khrih a chuah ning cu hiti hin a si ti a van i bikin ning nak te kha van chim ding dah van i bikin ning ka Thiang Thlarau in nau na pawi la tiah Mary kha vancungmi nih an rak chim. Aw kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hika zawn te hin Elekisiat phungchimtu a ngan 11 a hmi panga zawn ah hin As you do not know the way the Spirit come to the born in the womb of the woman with child, so you do not know the work of God who make everything ti. Kan Pathian thil a ser ning kha na thei hna lo mu ti. Kha bantuk khan nu nau nan neih tik i nan ruh chungah khan nan ruh chungah ti khawh nan nau inn chungah ti khawh thlarau kha a rak luh i zeitin dah rian a ṭuan nan thei lo ti. Hika zawn phung chimtu 11 panga ah nu nih fa an pawi mi ruh chungah zeitindah thlarau kha a luh ti kha na hngalh lo bantukin zeizong vialte a sertu Pathian rianṭuannak cu na hngal kho ve bal lai lo ti. Kan Pathian i a rianṭuannak vialte sernak vialte hngalh khawh an si lo. Cu bantukin nu nih nau nan pawi i nan ruh nan nau inn chungah Thiang Thlarau nih zeitin rian a ṭuan kha theih khawh a si lo ti. Cucaah nu hna pawl nan nau neihnak an bawmtu nak ah Thiang Thlarau a rak i tel ti fiang. Thiang Thlarau bawmhnak loin nau nan pawi kho lo ti fiang. Cucaah Mary kha Jesuh nih a nau inn a rak i hlan ah khan Thiang Thlarau he bak khan Mary nau inn kha rak hlan ti kha Jesuh chuahnak kong ah ka hin Matthai, Mark, Luke nih a kan record piak. Ke lai nih zeitin Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si. A nu Mary cu Joseph he an i he khan an i ham i asinain an i umh hlan ah Thiang Thlarau in nau na ngei lai ti kha an hngal ti. Okay. Luke pakhat 34 35 khan zeidah ti hoi? Mary nih vancungmi cu ngaknu thiang ka si ṭung zeitindah hi cu a si khawh lai ti a ti. Vancungmi nih cun Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Thiang Thlarau kha na cungah a rak tlung lai i Thiang Thlarau kha na sinah a ra lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Kha kaa zawn Pathian ṭhawnnak, the power of Lord a hman, the Spirit of God ti zong hman khawh, the power of God ti zong an ti khawh, the Spirit of Lord ti zong an ti khawh. The hand of God ti zong a ti khawh. The work of God ti zong a ti khawh. The helper of God, the helper of ti zong a ti khawh. Bawmtu Thiang Thlarau na cung a rak tlung lai ti khawh. Bawipa ṭhawnnak na cung a ra lai ti khawh. Bawipa Thlarau na cung ah rak pha lai ti khawh. Thiang Thlarau na cung ah rak pha lai i a thiangmi fa cu Pathian fapa ti a si lai ti. Fa na pawi dingmi hi Thiang Thlarau a rak ra lai i Thiang Thlarau in nau na pawi lai i Thiang Thlarau nih am bawmh lai i ti khawh ti. Cucaah Jesuh a rak chuahnak ah hin Thiang Thlarau ai tel. Nu nih nau nan pawinak hin Thiang Thlarau bawmhnak he nau nan pawi ti kha zakhat ah zakhat chim khawh a si. Aw kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Jesuh tipil innak kong, okay. Jesuh cu ministry a pa rian ṭuan ot a za cang. Cucaah zeidah pakhatnak a herh? Tipil in i Thiang Thlarau co. Cucu Jesuh nih pakhatnak a zuan hmasat cemmi kha let me repeat. Jesuh nih ministry ka ot cang la ti tikah khattelei chim ahcun Jesuh nih Bible siang ka kai cang la ti tikah khattelei chim Jesuh nih evangelist ka vak cang la ti tikah khattelei chim ahcun ram rian ka ṭuan cang la tiah khattelei chim ahcun biaknak rian ka ṭuan cang la tiah khattelei chim ahcun business pakhat ka tuah cang la tiah khattelei chim ahcun minthang pakhat ka si cang la tiah cun zeidah kan herh? Thiang Thlarau. Zeicahdah Thiang Thlarau cu kan herh? Gift a kan petu si. Kan mission kan kalnak ding gift kan herh. Minthang kan si duhnak ding ah gift kan herh. Pastor kan ṭuannak ding ah gift kan herh. Bible siangkai i pastor ṭuan sawsawh nga lo. Evangelist Bible i ken i zalte pei i cu thla va cam i Pathian bia lawng chim nga lo. Paul nih zeiti kha Kolosa ngan pakhat pakhat panga khan kannih cu nan sin kan rat tikah thawngṭha lawng hi si lo ti ṭhawnnak he kan ra ti chim duh cu Thiang Thlarau he kan ra. A ṭhawngmi kan sinah um, a ṭhawngmi nih a kan bawmh, a ṭhawngmi nih lam a kan hruai. Jesuh nih ṭhawnnak nan cungah tlun hlan cu rak kal rih bak hlah u ti. Cucaah Jesuh nih ministry a pa rian a dirh ah hin a pa business kawt cang lai ti hin a zuan hnawh hmasat cemmi cu Thiang Thlarau bak kha a zuan hnawh hmasat cem. Tipil innak zawn ah khan na hmuh ti. Hika zawn ah hin okay color pakhat te kon pe lo. Matthai a ngan 3:16, Mark 1:10, Luke 3:22 zawn ah hin Jesuh tipil innak kha a van langhter i Mirang pathum in ka van langhter lai. Min pakhat a pekmi a tangah hin the Holy Spirit te, a tangah hin a lai ah hin the Spirit te, a pakhatnak ah hin the Spirit of God a ti. Okay, ka hin tipil innak homework ka nei. Te color ka man tua lo, the Spirit of God. So, ka zawn ah Jesuh nih Thiang Thlarau rak conak kha Thiang Thlarau kha zeitindah min pathum in a langhter i the Spirit of God. Pahnihnak, the Spirit. Pathumnak, the Holy Spirit kha. Cucaah Jesuh kha ti chung a rak chuah bakin Thiang Thlarau kha cungah a rak fu. Thlarau kha a cungah a rak fu. Bawipa Thlarau kha a cungah a rak fu. The power of God kha a cungah a rak fu. The power of Lord kha a cungah a rak fu. The Spirit of God kha a cungah a rak fu. The Spirit of Lord kha a cungah a rak fu. The hand of God kha a cungah a rak fu. The work of God kha a cungah a rak fu. The helper kha a cungah a rak fu ti kho. Cucaah ka zawn min pathum bak in a langhtermi hna hi Matthai nih min dang tein langhter, Mark nih min dang tein langhter, Luke nih atu a hnu bik i the Holy Spirit min a langhter. Cucaah mah kha an i khat dih. Pa thlarau, Pa ṭhawnnak, Pa kutcak, Pa rianṭuannak khadi khan a rak lang i Jesuh nih cun cu thlarau bak cu a co. A herh tuk a ministry ṭuannak ding caah. Miracle a tuahnak ca dingah ṭhawnnak a herh. Give a herh. Taksa in vawlei nangmah le keimah bantuk tein um caah bawmtu another helper a herh ve. Cu lo in a ngah lo ti kha theih caah cu Thiang Thlarau cu ka na co ta te. Ka lai zongah kan lehpiaknak ah Matthai, Mark, Luke ah hin Pathian Thlarau in a leh, Thlarau in a leh, Thiang Thlarau in a leh. Pathian ṭhawnnak zong an ti khawh, Pathian kutcak ti zong an ti khawh, Pathian Thlarau ti zong an ti khawh, Thiang Thlarau ti zong an ti khawh. Jesuh Thlarau kha um natein the Spirit of Jesus hman awk ṭha lo. Zeicah amah Jesuh kha taksa in um rih. Cucaah the Spirit of Jesus hman awk ṭha lo. Jesuh a thih i Van a kai hnu ah khan zultu hna nih hmun hnih hmun thum ah the Spirit of Jesus tampi an hman. Mah cu hei lomi cu Thiang Thlarau min kha hmang loin Jesuh Thlarau an hman. Zeicah zultu pawl nih an fiang? Jesuh aiawh a kan pekmi Thlarau, amah Thlarau he Thiang Thlarau si ti an fiang. Pathian Thlarau a si ti khan a fiang caah the Spirit of Jesus zong ah khan hmun hnih hmun thum ah khin biakam thar ah khan tampi zultu hna nih an hman. Cucaah ka zawn ah hin the Spirit of Jesus hman awk ṭha lo zeicah amah kha um rih. Ke kan rak lan hna lai. A her tuk hringhran cucaah ka zawn ah hin Jesuh nih 40 rawl ulhnak ni 40 rawl ul a hauh caah Thiang Thlarau a co hmasat. Atu kan Laimi mi tampi ni 40 rawl kan ul i nunnak a liammi kan tampi. A cheu cu ni 20 in nunnak a liam, 30 an liam, a tlin hlan zong a liammi kan um. Zeicah? Ṭhawnnak duh tuk ah tipil in ding si lo. Thiang Thlarau ka nei maw nei lo ti hna zoh ta ma ni 40 ul ding ah. Atu kei ni 40 kul kho rih lo. Ul timi aw ka theih rih lo, cah ka ul rih lo. Ni 21 tu voi hnih ka kal, 14 pahra, pasarih pathum pahnih cu voi tampi ka kal cang. Hi cucaah Jesuh zong hi ministry kal ai timh tikah Thiang Thlarau ministry kalnak ding ca khattali chim rawl ul le herh ti khawh si te. Amah Jesuh nih rawl ul thlacamnak lo cun khuachia he ṭhawl khawh an si lo ti caah cu ṭhawl khawhnak ṭhawnnak a neihnak ding ahcun Thiang Thlarau ka co i thlacam rawl ulnak ah luh a hau ti kha fiang. Jesuh kong ah tampi ka chim cang. Cucaah Jesuh hi ni 40 rawl ul a kalnak zong khan Thiang Thlarau he bak fill with the Holy Spirit ti bak in Mirang zong ah a langhter. Okay, Lai nih zeitin Jesuh cu Thiang Thlarau he khat in Jordan tiva khan a rak kir i Thlarau nih ramcar chungah khan a kir a kalpi. Khuachia nih ni 40 chung a rak tukforh. Cu chung vialte cu rawl a ei lo caah a rawl a ṭam ngaingai ti ti. Okay, ka zawn in Thiang Thlarau he khat in Jordan tiva khan a rak kir te. Khoika Jordan tiva cu khoi in tipil a innak zawn khan Thiang Thlarau he a rak a van i ken rawl ulh ding a si ruangah khan Thiang Thlarau he khan Satan tukforhnak chungah khan a rak luhpi. Thiang Thlarau nih hruai, Thiang Thlarau nih kalpi. Cucaah hi vawlei na nunnak hin ni 40 rawl ul ding na si ahcun Thiang Thlarau na herh hi. Ministry kal ding na si tikah Thiang Thlarau na herh hi. Pastor na ṭuan ding ding Thiang Thlarau na he hi. Ramrian na ṭuan ding ding Thiang Thlarau na he. Biaknak rian na ṭuan ding ding Thiang Thlarau na herh hi. Business na kalnak ding Thiang Thlarau na herh hi. Cu Thiang Thlarau nih cu fimnak an pek hau. Cu Thiang Thlarau nih talent pakhat khat an pek hau. Cu hnu lawngah successnak awngminnak um. Jesuh nih mission vialte a tinnak ding ah Thiang Thlarau he bak a kal. Ministry vialte Thiang Thlarau lawngte he bak kan kalpi ti hi zakhat ah zakhat chim khawh a si. Oh, glory to God, glory to God. Amen, amen. Luke a ngan 4:14 ah hin Thiang Thlarau a sinah um. Cun Jesuh cu Galilee ah khan a rak kir i Thiang Thlarau cu a sinah khan a um. Cuka hrawng vialte cu amah kong kha a thang dih i mimin thang taktak ah ai chuah cu sullam cu Thiang Thlarau a co kha kip pakhat in chia si te. Atu ah vawleicung minthang Jesuh bantuk in minthang pawl khi zoh na law khattelei chim ahcun minthang pawl khi Pathian nih pekmi gift pakhat kha an hman le an kal ti fiang. Khattelei chim ahcun Thiang Thlarau nih gift a pek hna ti kha piang. Kan Pathian nih khamh ai fiangmi lawng, Pathian dawtnak theimi lawng gift pe hna selaw a fair ti lo cu kan Pathian kha Pathian a sinak kha fair ti lo. Minung nangmah le keimah bantuk thleidannak neimi ah khan a lo hnga. tikah fair tein give timi hi kan Pathian nih laksawng a pek hna tik hin Khrihfa lawng a pe hna lo ti fiang. Lawkih pa zong kha pek, Buddha pa zong kha ki bak khi a pek hna ti fiang. Cucaah vawleicung minthang pawl khi Khrihfa lo mi tampi an tampi. Cucu Pathian pekmi laksawng kha an co ti kha fiang. Te, okay, kan rak lan rih lai. Luke 4:18 Bawipa thlarau cu kan chungah um. Jesuh chimmi Bawipa thlarau cu ka cungah um. Sifakmi hna sinah thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah. Mitcaw mi hna sin i khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter dingah a ka thlah deng. Cucaah hi vawleicung ah hin kan tuah dingmi pawl caah hin Thiang Thlarau bawmh herhnak hi a biapi tuk. Thiang Thlarau fimchimnak kan herh. Thiang Thlarau lamhruainak kan herh. Thiang Thlarau chimpinak kan herh. Thiang Thlarau sakpinak kan herh. Thiang Thlarau tumpinak kan herh. Music lei ah Thiang Thlarau kan herh. Ramca zong ah Thiang Thlarau kan herh. Biaknak lei zong ah Thiang Thlarau kan herh. Zeicah zeizong vialte a kan cawnpiaktu hi amah hi si. Cucaah Jesuh nih hi ka ministry kalnak ding vialte ka kal khawhnak hnga ding caah ka herhmi pakhat cu Thiang Thlarau cu Pathian nih ka cungah a rak ka toih ti. Bawipa Thlarau cu ka cungah a um. Pathian Thlarau cu ka cungah a um. Pathian ṭhawnnak cu ka cungah a um. Pathian kutcak cu ka cungah a um. Thiang Thlarau cu ka cungah a um. Bawmtu a dang cu ka cungah a um. Te hman khawh dih si. Min kha ai dang le si ko. Thiang Thlarau a pi tuk. Ek 10:38. Lamkaltu 10:38. Zeitindah Pathian nih Nazareth khuami Jesuh kha Thiang Thlarau le ṭhawnnak a toih i Pathian nih a umpi caah khuazakip ah aa chok i khuachia ṭhawnnak tangah a ummi vialte a damter hna kha a si ti. Jesuh nih miracle a tuahmi vialte hi Thiang Thlarau ṭhawnnak he a tuah ti kha zakhat ah zakhat a fiang. Miracle vialte ah khan biaknak rian, Pathian rian, ram rian, innchungkhar rian, pawcawmnak rian, business rian, minthang kalnak ding vialte ai tel dih. Kha vialte kha Thiang Thlarau ṭhawnnak na herh. Thiang Thlarau gift laksawng pakhat na herh. Cucaah Thiang Thlarau i hal hna si gift zong amah zong kha neih i zuam hna si law hal hna si hal khawhmi seh thlacamnak dinak kan rak nei te la ti. Mathai 12 27 28 but the Spirit of God Nannih nih nan ka thawh i khuachia ka ṭhawl khawh hna hi Beelzebul nih ṭhawl khawhnak nawl a pek caah a si nan ka ti. Cucu nanmah zultu hna kha tah aho nih dah ṭhawl khawhnak kha an pek hna? Khuachia ṭhawl khawhnak a ka petu hi Beelzebul si loin Pathian thlarau a si ti. Khuachia ṭhawl khawhnak, khuachia ka ṭhawl khawhnak hi Pathian thlarau a si ti Jesuh nih. Khuachia ka ṭhawl khawhnak hi Pathian ṭhawnnak a si ti Jesuh nih. Khuachia ka ṭhawl khawhnak hi vancung pennak a si ti khawh. Khuachia ka ṭhawl khawhnak hi Thiang Thlarau ṭhawnnak a si ti khawh. Khuachia ka ṭhawl khawhnak hi the helper a si ti khawh. Min tampi in kaa zawn hman khawh si. A dang translate Mirang ahcun Hi ka ṭhawl khawhnak cu vancung pennak kha nan sin a phan cang ti kha a lang ti. Mathai ngan paruk a hme 33 kha ka van bring ṭhan lai. Vancung pennak cu kawl hmasa ti law zeizong vialte kha chapchih nan si lai timi kan kaa zawn zong hin Jesuh chim Mathai 12 27 le Mathai paruk 33 he ai pehtlaimi si. Vancung pennak cu nan sin a phan cang ti kha lang. Chim duhmi cu Thiang Thlarau kha nan sinah a rak phan cang ti kha lang. Thiang Thlarau kan phurhmi hna hi a rak ra cang ti kha lang. Kha he khan ai khat bak. Cucaah Jesuh nih mizaw vialte damter khawhnak kha Thiang Thlarau ṭhawnnak, Pathian Thlarau ṭhawnnak, Pathian kutcak ti khawh si te. Luke a ngan panga hlei sarih a zawmi vialte damnak ding caah khan Bawipa ṭhawnnak cu Jesuh sinah khan a um. A zawmi vialte dam khawhnak ding ah khan Pathian kutcak cu Jesuh cungah a um. Pathian Thlarau cu Jesuh cungah a um. The Helper kha Jesuh cungah a um. Thiang Thlarau kha Jesuh cungah a um. Mission na kalnak ding ah khan Thiang Thlarau na sinah um hau. Ramcar rian na ṭuannak khan Thiang Thlarau na sinah um hau. Ral na tuknak ding ah khan na kuan fang nih na ral a khen khawh nakhnga ding zong Thiang Thlarau bawmhnak na herh. Na pastor te nih biaknak rian nan ṭuannak ah Thiang Thlarau nan herh. Ṭhawnnak nan herh. Business na kalnak ah Thiang Thlarau na herh. Ca na cawnnak ah Thiang Thlarau na herh. Rian na pawcawmnak na ṭuannak Thiang Thlarau na herh. Zeicah zeizong vialte an cawnpiaktu le zungzal ah kan umpitu hi amah a si. Amen, amen, amen. Oh, Holy Spirit, help us. Help us our time, help us our tongue, help us our heart. I pray in the name of Jesus. Amen, amen. A dang kan rak rin lai. David thlacamnak, here we go. David nih thlacamnak te kan hmumi. Do not take your Holy Spirit from me ti. Thiang Thlarau kha ka sin ka lak kan rih hlah ti. Khattelei chim ahcun na thlarau kha ka lak kan rih hlah. Bawmtu na ka pekmi hi ka lak kan rih hlah. Ka bawm rih seh ral ka tuknak ah. Ka bawm rih seh kan thangṭhatnak ah. Ka bawm rih seh siangpahrang ka ṭuannak ah. Ka bawm rih seh hi Israel ram ka uknak ding ah. Phun phun in ti kho. Ka zawn ah hin the Holy Spirit Holy Spirit a rak langhter min pakhat te kan Holy Spirit a langhnak biakam hlun ah Salm chungah kan hmu. Okay, ka zawn ah hin homework ka nei Salm 51 11 hi color tuah ding te. Okay, homework pathum ka nei. Kha Cucaah na Thiang Thlarau kha ka lak kanh rih la ti cu kha lio khan Thiang Thlarau kha zungzal in a kan um a rak umpitu hna si lo. An herhnak zawn te an cungah rak fu i a bawmh khawh hna na kal ṭhan lengmang ti kha fiang. Biakam hlun vialte ah cucaah Jesuh nih a kan tlangtar a zungzal in kan umpi hna lai. Matthai 28 20 le a zungzal in nan sinah an umpi hna lai. Johan 14 16 kha hika zawn ah hin a van i dannak kha langhter. Jesuh i van a kai hnu a thlah mi Thiang Thlarau, Bawipa ṭhawnnak, Bawipa kutcak, Bawipa Thlarau, Thiang Thlarau bawmtu a dang cu zungzal in umpitu cang. Kha hlan tu ahcun chikkhat ca te lawngah a puanh him in a hman. Thiang Thlarau pa tu an verse 7 ah khan tampi ka chim. Fiang deuh ngei tu khan rak kal te kha tiang khan ka kal lai. Cucaah khatalei chim cun David nih hin na rak ka hlanh tami Thiang Thlarau ka lak kanh rih la te. Thil ka dih rih lo ka bawm rih seh ti kha chim duhmi si ko. Rak ka bawm rih seh, rak ka kalpi rih seh, na ka hlanhmi na Thiang Thlarau nih hin na thlarau hi ka lak kan rih hlah ti kha chim duhmi si ko te. Cucaah David nih hin David kha thangṭhattu, ral a tumi, profet ti zong ti khawh, chiti thuhmi si ti khawh, siangpahrang zong si ti khawh te, kha vialte a ṭuannak khan Thiang Thlarau he bak khan Bawipa Thlarau he bak khan a rak kal a rak tli ti kha fiang. Oh, glory to God. Amen, amen, amen. Okay, anang pakhat Psalm 139 7 thiam. Where can I go from your spirit te? Na thlarau sin hin khuazei ah dah ka zaam khawh lai te? David siangpahrang pa ṭhiamṭhiam chim duhmi cu na thlarau bawmhnak loin ka tlam a tling lo. Na thlarau loin thil ka tuah ngam lo ti kha a chim duhmi si ko. Bawmtu thlarau bawmtu a dang na ka pekmi keimah bawmtu hrim ka herh peng ti kha theih. Cu ruangah a cung zawn i khan ka lak kanh hlah tiah thlacamnak bak khan a hal. I nei peng ko ning tiah a hal. Kha cucaah tuzan lei zong thlacamnak kan rak nei te la, kan dih deng kan dihnak thlacamnak kan rak nei te la. Kan neihmi hi zungzal a kan umpi ding a si caah zungzal a kan umpi ding cu i neih ding kan kan hal hala tuzan ah hal khawh i neih khawhmi si. Kan Pathian kha zaangfah le kan thinlung kotka on i rak ra ti hal khawhmi si caah kan hal hna tuzan zong te. Okay, biaknak rianṭuantu hna kong ka ti i ka zawn han ek a ngan paruk sawm a hme pathum le panga karlak ah hin the ministry of the world ka ti i chim duhmi cu zultu hna kha an van kar i biaknak kha an van dirh i ministry khawh in biaknak an van dirh i cu tikah hruaitu pawl kha an van thim. Cu hruaitu ahcun minung pasarih an thim hna. Cun thimmi hna cu full of the spirit and of wisdom tiah Mirang nih a kan lehpiak i Lai nih khan nan lakah Thiang Thlarau le fimnak in a khatmi ti okay ai leh ning khat bak ko ka van ratpi mi fimnak a nei ṭung fawn i Thiang Thlarau a neimi Thiang Thlarau he Thiang Thlarau fimnak a pekmi hna nih khan rak kan hruai hna seh tiah khan minung pasarih an thim hna i cu an thimnak ah khan zei bantuk minung pawl hna an thim hna ti ahcun Thiang Thlarau in Thiang Thlarau le fimnak he khat ni bak kha an zoh an zoh hna an thim hna minung pasarih kha hruaitu ah. Le cu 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 tu kan Lai biaknak ah mi tampi nih kan cawn i kan hman i ai daw tuk khi bang hna khi kalpi peng hna sih. Pathian bia ning in biaknak hna zong kan uk. Pathian bia ning tein ram rian hna kan ṭuan. Pathian bia chung ning tein pawcawmnak rian kan ṭuan. Evangelist sia, pastor sia, thil phun kupi vawlei kan nun chung kan thil tuahmi vialte hi Bible ning te kan rak kal hi an ṭha tuk cu kan Laimi nih thlah na la si ma te hi. Pasarih an thim hna cun thim hna cu fimnak i khat i Thiang Thlarau a co bak. Thiang Thlarau nih fimnak pek timi bak khan thim hna. Cucaah khan biaknak rian kan ṭuan hnak hna zong hi te hi van i cawn hna si ti zong kha ka zawn ah sawm ka van in duh hna. Okay, dang kan kal lai. Jesuh thawhṭhannak kong. Ee, Jesuh thawhṭhannak kan zeitin dah thawhṭhan? Khrihfa sampi kan pha cang i crusade ah thawhṭhan ah Christmas ah mah hi kan ka hmu bal lo i mah ti kan van zoh ta hna la ti Who raised Jesus from the dead tiah title ka van tuah i aho nih dah Jesuh kha thawhter zeitindah Jesuh kha thawh ṭhan Jesuh kha thihnak in a thotu Pathian thlarau cu nan chungah a um ahcun Khrih cu thihnak in a thawhtertu Pathian nih khan a thlarau cu nan chungah umter ti. Oh Lord help me, oh Holy Spirit help me. Jesuh Khrih kha thihnak in a thawhtertu ti. Jesuh Khrih kha thawh ṭhan amah tein a tho lo ti ka thawhter tu a um. Cucucu Pathian thlarau a si ti fiang. Kha Pathian thlarau ka ram tok in tampi ka van chim cang kha. Pathian thlarau cu Bawipa thlarau ti zong ti khawh, Pathian thlarau ti khawh, Pathian ṭhawnnak ti khawh, Pathian kutcak ti khawh, Thiang thlarau ti khawh, bawmtu thlarau ti khawh, Jesuh thlarau ti khawh, Pathian thlarau ti khawh, Pathian ṭhawnnak ti khawh, Pathian kutcak ti khawh. Ai khat dih ai lo dih min. Jesuh kha thihnak a thawhtertu Pathian thlarau a ti caah Jesuh kha thihnak a thawhtertu Thiang Thlarau, bawmtu, biatak phuangtu thlarau, Pathian ṭhawnnak, Pathian kutcak. Thiang Thlarau bak kha Jesuh thawhṭhannak ah rak bawmtu a si ti fiang. Nan chungah um ahcun a ti hoi. Thiang Thlarau hi kan chung i zungzal i a kan nunpi mi a si ti fiang. Jesuh Thlarau i zungzal i kan chung i ummi a si ti hi fiang. Thiang Thlarau kong part 7 ah khan tampi kan chung i Pathian hi a Thlarau i kan chung i umnak Thiang Thlarau a kan pekmi a sinak kha tampi ka chim le ka zawn ah khan tam deuh theih na rak duh ka rak kal ṭhan te tate khan ka rak lan lai. Tlawmpal te chim ding a tang kan neihmi um rih. A thlarau cu nan chungah umter te. Thiang Thlarau cu nan chungah umter. A thlarau cu nan chungah umter. A kutcak cu nan chungah umter. A ṭhawnnak cu nan chungah chiah ti khawh. Cucaah Jesuh kha Pa ṭhawnnak a pek ruangah a ṭhawng tuk fom cu thil tuahmi vialte kha ṭhawnnak bak Thiang Thlarau ṭhawnnak he bak kal ti kha fiang cu. Efesa ngan pakhat hlei kua pakul Pathian ṭhawnnak kha the power of the Lord kan hman ṭhan. The hand of God, the power of God, the Spirit of Lord, the Spirit of God, the power of the Helper, the power of the Holy Spirit, the power of Jesus ti khawh zong te min tampi bun khawh si. Pathian ṭhawnnak, Pathian kutcak, Pathian thiltinak, Pathian rianṭuannak, Pathian thlarau, kan Pathian min sunparnak ca si ko seh. Thiang Thlarau a kan pek dan hi a mak tuk hringhran. A lam kip in cawlcangh khawhnak ding bak ah Thiang Thlarau rak kan pek ti fiang hi vawlei kan nunnak ah. Okay, Jesuh nih zultu kha thlah na. Here we go. He command them, order, message, request tampi translate dang ka van lak. Command a pek ta hna. Order ti khawh, message, request. Nan rak tuah hrimhrim ra. Loh theih lo bak in nan rak tuah hrimhrim la hi lo hin ca ngah bak lo ti. David nih a fapa Solomon kha Israel mi cu an lung a khong tuk i na uk kho hna la lo. Cucaah Pathian rak tong tiah command ta, order ta, message request a rak pek ta. Cucu David nih tam tuk a rak con experience cang. Jesuh nih a pa rian a ṭuannak ministry a kalnak ah a mission a limnak ah experience tampi rak nei cu experience a neihnak ah cun a rak ton ciami cu Thiang Thlarau lo in a ngah lo ti kha a hmuh caah Jesuh nih van a kai lai ah bia a cah tami hna nu le pa nih fale hna khual kan tlawn lai kan cah tami hna ka fa Malaysia na va kal lai le aw cutin cutin cu ka ka fa khual kan rak tlawng lai inn rak zoh nau rawl rak pe ti ar hi rak fim hna cuka cuka rawl rak pe hna ti a herhmi biacahnak in kan pek cu Jesuh ban zultu na biacahnak ṭha taktak kan pek hna thla lai a kaltak nak lai cu zei bantuk Thiang Thlarau kong. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit the Lord is, there is liberty from bondage through freedom. Bawipa Thlarau umnak hmun poah cun luatnak a um. Mah nih hin ka van langhter duhmi cu ka ponh cu Jesuh nih hin Thiang Thlarau ai ken i Thiang Thlarau he ministry a kal tikah miracle vialte kha cu Thiang Thlarau he cun a tuah i luatnak, daihnak, hnangamnak tampi cu Thiang Thlarau cu a tuah kha experience a hmuh caah zultu hna kha Thiang Thlarau i luattertu, damtertu, ṭhawnnak a ngeimi a si ti si caah a thlah lainak kan Thiang Thlarau lo in kalter a duh hna lo. Thiang Thlarau bawmhnak lo in kalter a duh hna lo. A thlahnak ah zeiti kha keden a hlei in ken hlah u, angkleng deng ken hlah u, nan zal ah zeihmanh sanh hlah u ti. An rak kir ah khan Jesuh nih kan thlah hna zeitluk nan bau te kan bau bak lo ti. Cucu a thlahnak an a pekmi hna um cucu Johan ngan 20 21 22 ah. Again, Jesus said, "Peace be with you. As the Father has sent me, I am sending you." With that, he breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit." Jesuh nih zultu hna thlah bak hna kan zeihmanh a kenter lo. Thiang Thlarau bak kha thaw a chuah hnawh hna la pek hna. The breath of life, the breath of God, the breath of Holy Spirit, Pathian thaw chuah hnawhmi kha Genesis part 4 part 5 rong pakhat te nazi pakhat leng ka chim i mah khan rak kawl ṭhan te tam deuh duh thaw chuah hnawhmi timi kha te Pathian nih Evi le Adam kha ser hna thaw chuah hnawh hna Adam kha ser i te kha khabang hna kha ruah ding um hi kha zawn Jesuh thaw chuah hnawh hna i Thiang Thlarau ka hmu ko ti a chem hna i Thiang Thlarau kha an co ti ko natein kha lio khan Jesuh kha van a kai rih lo caah Thiang Thlarau kha a thlahnak hna khan bawmh dingah ṭhawnnak a pek hna ti khawh, a thlarau a pek hna ti khawh, Pa thlarau a pek hna ti khawh, bawmtu a pek hna ti khawh. Cu tikah an va kal i an rak kir khan Bawipa khuachia nih kan nawl an ngeih ti. It's very deep that's part. Thlarau nan ṭhawl khawh ruang khan nan tha nuam hlah u, vancung in nan min ṭial a si tu kha nan tha nuam deuh u ti kha kha bang na ka ti tam deuh lu cun tampi kal ding um ka le kan kal la lo kha van chiar i la vai nang kan kal te la Thiang Thlarau kong te kha chim ca ti kha cu caah Jesuh nih a thla nain Thiang Thlarau ṭhawnnak lo in an kal kho lo an tuah kho lo an si kho lo ti theih ca tangka nak an herh deuh family nak an herh deuh ti kha theih ca ti Thiang Thlarau bak kha nei ko. Ka pa nih a ka thlah bantuk kan thlah hna ti cu ka pa nih a ka thlah tikah Thiang Thlarau he a ka thlah. Cucaah kei zong kan thlah ve hna ka pa a ka thlah bantuk Thiang Thlarau he ka lut i Thiang Thlarau bak kha a thaw a chuah hnawh hna a thlah hna ti ka fiang. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah rian kan kalnak dingah thil tuah kan i timhmi kan kalnak dingah Thiang Thlarau bawmhnak kan herh dih. Cun Jesuh nih nan cungah daihnak um ko seh, ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna, tiah ti hna. A thaw a chuah hnu hna i Thiang Thlarau kha hmu ko u ti Thiang Thlarau a pek hna. Kha tuzan lei zong a ti in thlacamnak kan nei la, Thiang Thlarau kan hal hna la, nei ko u ti zong kei nih kan ti hna lai. Pa kan hal piak hna lai, kan cam piak hna lai. Nan nih nih nan umnak cio in Thiang Thlarau rak hal ve u law neih khawh si, hmuh khawh si, i neih khawh si, i ken khawh si, i hman khawh si ti kha Bible hmun tampi kan hmu. Luke a ngan 29 ek pakhat pariat karlak hai khat in stay in the city ti Jesuh nih ka pa nih bia an kamhmi hna nan cungah a rung tlun hlan cu Oh, ka pa nih bia an kamhmi hna nan cungah a run thlah lai. Cunglei in ṭhawnnak kha nan cung i a tlun hlan tiang khuapi chung hi hngak ko u tiah a ti hna. Ka pa nih bia rak kamhmi hna ṭhawnnak a rak rat hlan cu vak rih hlah u ti hna. Thiang Thlarau nan cohlan cu vak rih hlah u ti hna. Bawipa ṭhawnnak nan cung a rat hlan cu vak rih hlah u ti hna. Bawipa kutcak nan cung i rat hlan cu vak rih hlah u ti hna. Khuapi hi chuahtak rih hlah u. The power of the Lord a rat hlan cu. Khuapi chuahtak rih hlah u. The Spirit of the Lord a rat hlan cu. Khuapi chuahtak rih hlah u. The hand of God nan sin a rat hlan cu. Khuapi chuahtak rih hlah u. The work of God nan sin a rat hlan cu. Khuapi chuahtak rih hlah u. The helper a rat hlan cu ti khawh. Just one message kan Pathian nih Jesuh nih pakhat te bia cahmi na biapi tuk i pakhat bak a cahmi hna cu Thiang Thlarau lo in ministry hi rak pe hlah. Thiang Thlarau lo in pastor hi rak ṭuan hlah. Thiang Thlarau lo in evangelist hi rak kal hlah. Thiang Thlarau lo in ramrian hi rak ṭuan hlah. Thiang Thlarau lo in minthannak hi rak kawl hlah. Thiang Thlarau lo in mission hi rak tuah hlah. Thiang Thlarau lo in business hi rak tuah hlah ti kha si ko chim duhmi. Cucaah kan tuah dingmi vialte kha Thiang Thlarau kan herh dih. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh dih, na herh dih. Okay, Pentecost ni bia ca hna i cu bak cun khua chuahtak lo in a nawl an ngai i Thiang Thlarau cu an rak co taktak i holh thei lo in holh holh thei lo in holh i ralṭha ngai in Pathian bia kha an chim te boldness tein Pathian bia kha an aupi thih an ngamh cang thih an ngamh cang Thiang Thlarau an cohlan cu an i thup an i dup a thli te an kal an zam Biaknak pawl an ṭih hna, palik pawl an ṭih hna, hruaitu pawl an ṭih hna. Thiang Thlarau an ngatu cu bawl na ten chim cang, thih an ngamh cang. Ziah ṭhawnnak an nei, an neih lomi an nei, bawmtu an nei. Okay, glory to God. Kan rak lan rih lai. Jesus message request a dang ah Lamkaltu okay ka zawn ah hin okay lamkaltu pakhat pali panga a sin i um lio khan hi nawlbia hi a pek hna Jerusalem khua i chuahtak hlah u ka pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimhmi hna tu kha hngak ko u Johan nih cun ti in tipilnak an pek hna sihmanhsehlaw ka hmailei ni tlawmte chungah hin Thiang Thlarau in tipil pek nan si lai tiah a ti. Okay, tipil peknak hi kan Bible chungah pahnih kan hmu. Ti in tipil peknak le Thiang Thlarau in tipil peknak pahnih kan hmu. Kha nang a pahnih te na co maw? Pahnih tipil peknak um hi. Atu ni zan nai hrawng khan tipil peknak kong online kan u le evangelist an sala khan i khan nan van ṭial tam taktak kan i el kan buai tak. A zei a va si poah whatever kan kan Laimi tipil peknak ti khan in burh ko. Jesuh min in in pek zongah ti chung ṭhiamṭhiam ah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in pek zong ti chung ṭhiamṭhiam ah a dang tein Bible study ka rak tuah te lai. Tipil innak kong the point is khi a principle pi cu ti Jesuh nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipilnak va pe hna u a ti. I Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil an peknak hna kha um lo. An record lo. Bible he ai record thlu lo. A zei va si zongah Jesuh nih a cahtami hna zultu hna nih a bia an ngaih i an tuah peng. Jesuh nih ka nawl hi cawn u ti, Paul nih ka nawl hi cawn u ti caah Jesuh nawl an cawng i cuticun an kal. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u ti caah an hman la ti hi zakhat ah zakhat chim khawh a si. Bible han record thlu lo. Whatever it, zei va si ko zong ti chungah khan na pil ṭhiamṭhiam ko. Khanak i a biapi deuhmi cu Thiang Thlarau in tipil pek hi Thiang Thlarau co hi a biapi. Ka hin Johan ti in tipil innak cu pek an rak si cang na te Thiang Thlarau an co lo hi ai dang hi aw. Kum 18 na tlin ruangah tipil ning kho men, baptit na si ruangah tipil ning kho men. Thiang Thlarau in tipil in ding tu hi Jesuh nih a rak kan cawnpiak i bia kan cah tami. Tipil innak kong Jesuh nih kan bia pakhat a kan cah. Thiang Thlarau tipil pek nan si lai tiah a ti. Thiang Thlarau nan co lai ti. Thiang Thlarau co a pi deuh hi tipil na innak in na tipil in kha Thiang Thlarau conak a si lo ti kha zakhat ah zakhat chim khawh si te. Okay, cucaah Jesuh nih bia cah ṭhan ta mi hna cu Thiang Thlarau in tipil innak kha rak hngak u ti. Thiang Thlarau nan cung rak tlun kha rak hngak u ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat kha rak hngak u ti. Cu hnu lawng ah cun vawleicung khuazakip ah rak kal u ti. Kha pastor te tipil a petu hna zong kha Thiang Thlarau kan co herh hi. Thiang Thlarau co hnu ah Pathian rian ṭuan kha si. Thiang Thlarau co hnu ah pastor rian ṭuan kha si. Thiang Thlarau co hnu ah evangelist ministry kal kha si. A fiang tuk ko. Leh len chim len ding um ti lo te. Okay, asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai te. Thiang Thlarau in tipil in cu ṭhawnnak i khah. John i tipil in cu sual chirnak i tipil in ṭhawnnak ai tel lo. Ṭhawnnak na mit, sual lawng nai chir. Kha cucaah Thiang Thlarau in tipil in zong kan herh te. Okay, Thiang Thlarau hi hal khawh a si. Okay, thlacamnak kan rak lut na lai kai tlawmpal te kan van kal na lai i Thiang Thlarau halnak kong kai kha zeidah Bible nih a kan cawnpiak. Ek a ngan hlei kua, a hme pahnih paruk ah Efesa khua kha Paul a rak pha. Annih cu a thawh hna i Nan zumh ah khan Thiang Thlarau nan rak hmu maw ti? Khrihfa nan rak si ah khan Thiang Thlarau nan hmu maw ti nak hei khat. Tipil nan rak in ah khan Thiang Thlarau nan co maw ti he khat. Kum 18 na si i tipil nih ah khan Thiang Thlarau na co maw ti he khat. Annih nih cun zeitindah an leh? Thiang Thlarau cu a um le um lo hmanh kan hngalh ṭung lo ti an leh. Thiang Thlarau cu um lo lo kan hngalh ṭung lo an ti. A si ahcun tipil te nan ing maw ti hna? Kan ing. John tipil innak kan ing an ti. Kha. Hina khua hi Johan tipil innak a rak in i Thiang Thlarau kong zong a thei bal lomi, Thiang Thlarau zong a co bal lomi khua an si ti kha fiang. Kha. Kan Laimi chat tampi ah it is still happening. Let me repeat. Kan Lai chat tampi ah Thiang Thlarau kong a chim bal lomi chat kan um hi a fiang. Hina khua zong Thiang Thlarau kong an thei bal lo, Thiang Thlarau an co bal lo. An theih bal lo caah an co bal lo ti fiang. Tipil innak ten tuah maw tuah pastor te nih ṭha te bak tipil an pekmi nan si Thiang Thlarau an co lo. Cucaah khakha khoi ah nan um, na rian ah maw na um, innchung ah maw, ihnak ah maw, ralram ah maw, ral tuknak ah maw, vanlawng cungah maw, khoika na umnak ah siseh, van i ruat ta Thiang Thlarau hi na nei maw na co maw? A biapi tuk hi vawlei nun nunnak ah. Paul nih an cungah kut a chuan i Thiang Thlarau kha an cungah a tlung. Holh thei lo in an holh i Pathian bia zong kha an chim. Thiang Thlarau co hi Thiang Thlarau neih hi ṭhawnnak neihnak a si. Thiang Thlarau co hi Pathian bia chimnak a si. Hi hna hi Thiang Thlarau an co i Pathian bia zong kha an chim te. Chim duhmi cu Thiang Thlarau an co in mah le mah a ten an uk. Dinfelnak le hruai hna, dawtnak le hruai hna, video ṭha zohnak le fial hna. Biaṭha an chim cang, holh dang in an holh. Holh theih lo in an holh ti cu holh dang in an holh tinak. Lih chimmi kha an chim ti lo. Biachia chia chimmi kha an chim ti lo cucu holh dang i holh. Holh thei lo holh kan timi kha ba le ke le me pe fe si le ke ne te lawng kha si lo kha zong kha si ve. Nain Thiang Thlarau nih thuk deuh in a kan hruai i van zoh taktak Thiang Thlarau nih a kan hruai a kan hngalhternak cun holh dang in holh ti cu holh dang in holh ti cu biachia chia an chim ti lo biachia ṭha an chim cang. Thank you ti hmang bal lo ka thank you an ti cang. A va sinah, nupi sinah, a unau sinah, a bawtpa sinah mi kha thil ṭha pe bal thil ṭhenh ve cang hna. Mi thil hrawm bal lo kha hrawm ve hna. Cucu holh dang holh. Zu a ding tawnmi kha ding ti lo. Kuak a zuknak kha nai phiat hei ti pawl kha ti. Cucu holh dang holh, nun thar nun timi cu Thiang Thlarau co tikah kha. Cucaah zeitluk dah Thiang Thlarau co a ṭhat, Thiang Thlarau neih a ṭhat. Kan tei khawh lomi vialte a kan teipi la. Kan cawn lomi vialte a kan cawnpiak la. Kan fian lomi vialte kha kan hal lai a kan fianter la. Zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai, an nan lung an pemter hna lai ti kha Jesuh nih fiang tuk an ti. Okay, ek ngan 8 15 17. Mah hi Peter le John Thiang Thlarau an hmuh nakhnga thla an campiak hna ti. Kha Thiang Thlarau na hmuh nakhnga thla ka rak an campiak hna lai. Thiang Thlarau kan neih khawh nakhnga Pathian kha kan hal hna lai. Thiang Thlarau cu aho cung hmanh ah a tlung rih lo. Thiang Thlarau hi na nei rih lo kho men. Thiang Thlarau hi na cungah a pha rih lo kho men. Zeicah an in chim bal lo, na hal bal lo. Bawipa Jesuh min in tipil lawng rak ing rih. Kha tipil lawng pastor pa tipil peknak lawng ingmi na rak si kho men hi. Cun Peter le John nih an cungah an kut an chuan i Thiang Thlarau kha an hmu ti. Fiang tuk. Paul zong nih thla campiak na i Thiang Thlarau an co. Peter le Johan zong nih thla an campiak na i Thiang Thlarau an co. An lu cungah kut an chuan. Kha. Cucaah na pastor kha Thiang Thlarau co na duh maw? Na lu cung kut chuan nak zong in rak au khawh ra lai. Nangmah zong na kal kho. Evangelist te nan khuan ra tawn maw? Rak sawm hna thlacampiaknak kut chuannak. Tuzan lei zongah Chin Hillsong Ministry in thlacampiaknak ka rak nei la, halnak ka rak nei la, nangmah zong na rak hal ve. Ti cucu thlacamnak kan rak tuah hna lai. Efesa ngan 1 17 may give you the spirit of wisdom te. Paul nih fimnak thlarau, Thiang Thlarau fimnak nan neihnak kha ding ca Pathian sinah thla ka cam lengmang, ka hal lengmang ti. Cucaah Thiang Thlarau i hal khawhmi si. Hal i pekmi zong si. Nangmah nih na accept hau, na thinlung kotka na rak on hau. Aw, neih kan duh. Rak ra. Bawmtu kan herh, rak ka bawm. Tiah ti khawh a si. Kei kumpi, kum 14, kum 15 Thiang Thlarau bawmhnak kar ka hlang cang. Atu bantuk hin Bible study, Bible lawng te kan rel te ek tette khannak caan ka nei lo te Thiang Thlarau. Atu i pakhat hla ka sak ah khin kei hi guitar he ka sak chih, ka lit chih, ka tum chih i hla vialte kha takha ka sak tikah emotion zong hau rih te. Atu ke album a chuakmi ka rumi ka record nak hin a bia bak kha a hram thok dong tiang kha sak chih, a khi pakhat tum khawh dih, cawlcangh zong tiang khan. Cun camera he kai zei tikah ti zeizong vialte kha ho ca kha vialte tling te ka tuah te Thiang Thlarau bawmhnak bak si ko. A ka bawmh ti ka sak ba bang ka thei. Cu khi kha khi cu bia cu cu a sala timi bak a rak ka chimh pah thluahmah le cuticun hla ka rum i ka record mi this is amazing tukum ka ton mi le a mak tuk Thiang Thlarau bawmh timi. Cucaah Thiang Thlarau hi kan neih bak hau, bawmtu si. Te Luke a ngan 11 a hme 33 ah, if you then who are evil know how to give good gift to your children, how much more will the heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him te. Nan fale kha nanmah man thil ṭha pek nan theih hna te. Cucaah vancung khua i ummi ka Pa cu Thiang Thlarau cu hal law zeitluk in dah an pek chin hna lai ti. Kha cucaah thlacamnak kan donghter hna lai, Thiang Thlarau kan hal kan hal piak hna lai, neih a duhmi hna nih. Neih na duh na umnak hmun rak hal ve. Khoika dah na um? The most important person on earth a ah hin kan ti a Thiang Thlarau bak hi hi vawlei cung a rak biapi bik mi si Jesuh ministry ka ra la ti ma Thiang Thlarau lo in a kal lo. A ministry miracle tuahmi vialte Thiang Thlarau ṭhawnnak, Thiang Thlarau thil tinak lawng te kal. Kha. Cucaah hi kan nun chungah kum zeizat dah kan nun cio rih lai, kan nun ding a tangmi. Pathian nih hi vawlei kan nunnak ah kan nun chan a kan pekmi um dih. Cucu kan mission cu dih cio dingah rian a kan pek. Cu kan mission kan kalnak cio ding ahcun cu kan tlinh khawhnak ding cu Thiang Thlarau gift. Korin kuat khat a hme a ngan 12 a hme pakhat in 11 na zoh ahcun Thiang Thlarau gift pahlei thum kan lai nih kan record piak. Kha vialte kha zeidah na duhmi si? Thiang Thlarau kan hal khawh. Amah hrimhrim kan neih khawh. Mathai ngan pathum 30 le Mathai ngan paruk 33 Mathai ngan paruk 33 ah Pathian pennak le aa dinfelnak kawl hmasa le zong vialte pek dih nan si lai ti khattelei chim ahcun Thiang Thlarau kha nei u law kawl u law zuan hnawh hmasat u law nei hmasat u law Johan 14 16 ah a zungzal in umpi hna lai ti Mathai 28 pakul ah a zungzal in nan sinah ka um lai ti. Tuzaan tampi Bible kan zoh. Bible tampi kan rel. Na tipil innak pakhatnak si ka ka sual chirnak na kum a tlinnak in na inmi si. Baptit na si ca na inmi si. Na nu le pa nih an in fial ca na inmi si kha Thiang Thlarau conak nga lo. Jesuh zultu pawl bia ca ta hna khuapi hi rak chuah tak hna lo. Ṭhawnnak rak hngak u. Thiang Thlarau tipil peknak rak hngak u. Thiang Thlarau rak hngak u. Bawipa Thlarau rak hngak u. Bawipa kutcak rak hngak u. Bawipa ṭhawnnak rak hngak u. Cu ṭhawnnak he cun hi vawlei hin khua rak sa u. Cu Pathian Thlarau he cun hi vawlei hi nan nun rak hmang u. Tiah zultu pawl kha ca hna cu ca nang kha Thiang Thlarau na nei taktak maw nei taktak lo? Pastor ka si ti pat in um hlah. Evangelist ka si ti pat in um hlah. Ministry ka dir ve cang ti pat in um hlah. Ministry nei mi na zong nih pastor te nih evangelist zong nih minthang pakhatpi zong Thiang Thlarau neih lo khawh a si. Cucaah Thiang Thlarau kha na nei taktak maw? Atu kan ralkap hna, ral i ummi hna, raltu cungah mi hna. Thiang Thlarau na nei taktak maw rak ka check. Neih na duh maw? Ka hin Paul nih thla campiak hna i Thiang Thlarau an nei, Peter nih thla campiak hna Thiang Thlarau an nei, Johan nih thla campiak hna Thiang Thlarau an nei. Jesuh nih Luke 11 13 ah Pathian kha Thiang Thlarau hal zeitluk dah pek chinchin ti lai ti. Cucaah rak hal cio nan umnak cio in. Na rawl chuannak chungah na um maw rak hal, nihnak ah um maw rak hal, thong chungah na um maw rak hal, sizung ah na um maw rak hal, ralram ah na um maw rak hal, vanlawng cungah na um maw rak hal, washroom ah na um maw rak hal, na rianṭuannak ah na um maw rak hal, nan umnak cio rak hal u, kei zong nih kaan rak kan hal piak ve hna lai. Oh Heavenly Father, na thlarau kan herh, na ṭhawnnak kan herh, na thil ti khawhnak kan herh, na kutcak kan herh, bawmtu a dang bawmtu thlarau kan herh. Another helper kan herh, your spirit kan herh. Na ṭhawnnak kan herh, na kutcak kan herh. Ṭhawnnak kan herh, gift kan herh. Laksawng pakhat a tlawm bik in cucu neih a duhmi vialte hna caah tuchan ah thinlung a rak ongmi vialte hna caah pe hram ko hna tiah na Fapa Jesuh Khrih min in zaangfah hal in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen, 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 amen. Ka lawm tuk hringhran. Hi vawlei nan nunchannak ding caah, hi vawlei nan kalnak dingah Thiang Thlarau bawmhnak ka herh tiah halmi vialte hna Thiang Thlarau co hram ko, nei hram ko, hmu hram ko. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Amen, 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 amen. Glory to God. Peace be with you. Be. blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Jesuh nih kan chiatakmi daihnak nan cungah thar in um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Taksa tamnak, thinlung dinzia thiamnak, nan pawcawmnak ah chawva nan kawlnak ah thluachuah hmu hram ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, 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 amen. Oh Bawi Jesuh, nang kan in sawm.